Hai kupike lôn droeneuh nyan, hai kupike. Alah. Goh ôn gana. Lé koh ôn tu, peudap peue meunoe. Kiban ayah lé, lampôh hana geucaca. Lhèe tanyoe bak taca. Jeuet péng teureubèe that, talakèe bak geuhnyan bak tanyoe geubalek lakèe. Kiban ayah nyan lé. Lhèe ka geucaca lampôh. Lé ho ka geujak. Alah, nyoe peue kucah lom, nyoe peue meucah lé pih, teuhèk deuh geuh. Hai, peue nyan? Cah lampôh, lampôh droe ku. Pat bukti? Nyoe lampôh nèk lôn nyoe. Bèk kapeugah-peugah engkon-engkon ika. Meunan-meunan haba ka. Lampôh-lampôh nèk, lampôh yah lôn nyoe. Hai, peue kapeugah lampôh yah kah, ka trok upèe, ka trok upèe keudeh. Lampôh yah lôn mandum nyoe. Bèk peugah-peugah haba ka, hai, hai, keuneuk plueng ah. Kon, lampôh yah lôn nyoe, nasi nyan. Nyan dari nèk bukan lampôh nyoe ka peugah teuka. Hai, peugah engkon-engkon. Lôn dari jameun nyoe. Bèk kaplueng, kadang ilèe, ka lheueh peugah engkon-engkon. Kadang lé, bukan plueng, bukan plueng, bukti-bukti lé. Bukan peugah, bukan peugah, apa nak kata macam tu? Kata yang bayar, ni lampôh nèk lôn. Ah, bukti ka peugah lampôh nyan. Lampôh nèk lôn, ni hana bukti ka peugah engkon-engkon lôn. Siapa lampôh kah? Ka tinggal, ka habéh. Peue that peugah masalah? Barô 3 minggu taduek keudua muda ka peugah masalah. Alamat peutreun lé awak nyoe sa. Nyoe bah kujak lé peue masalah. Kon biet cit deungon bidawa pih kai mamat barang. Apa lo, nyoe bah kujak juan, ka meuglah masalah. Pane lampôh droe ngon ilôn ka jameun kan, lampôh nyan na surat lôn bak nèk. Kami dari jameun kan, lampôh nyan ka nèk lôn. Ya, peugah-peugah kan, kan. Lampôh jih lampôh nèk lôn. Pane na dua pemuda. Jih nyang ngaku-ngaku lampôh nèk lôn, peugah lampôh nèk jih, neukalon cit ipak dari jameun. Oh, anjir, anjir. Tak demam. Main perang-perang teuma nyoe. Dah, dah kena perang lé. Nyan ngaku-ngaku kan nyan. Hana bukti lam nyang pat surat hana, nyan peugah lampôh nèk jih lam. Oh. Hana bukti lagèe nyan. Nyan jih akal lagèe nyan, nyan, nyan. Kan, kan, meunyoe meunan, meunan telepon Teungku Imum, kadang Teungku Imum nyan jeuet keu saksi watèe geucue lampôh droeneuh, nèk droeneuh meuh. Kan nyan meunyoe brat tham dawa, kucok lampôh-lampôh. Kan lam daleh ilôn di ka bak kapusat ka lheueh tipu nyan lampôh lôn. Telepon Teungku Imum ju. Assalamualaikum, Teungku Imum. Na masalah peukara bacut phon Teungku Imum di lampôh na, hana meulatah peugah. Kira-kira jak lé man. Jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet. Nyang iro kupi si ya, oh, ya cok gerak-gerak ju bèk nyang jeulaih. Nyang keun-keun. Aku meunan bèk li, bèk li tanyoe até beujroh-jroh beujroh. Bèk sampai peugah lé Teungku Imum di, ha? Nyan, nyan. Assalamualaikum, Tuan Muda. Kiban, Tuan Muda? Oh, jeuet, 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 jeuet. Dua langkah keunan ju. Oh, jeuet, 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 jeuet. Assalamualaikum. Bungong. Nyang budak. Bungong-bungong nyoe, bungong duroe, nyang tok abah. Sana. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Teungku Imum ke, kiban? Oh, nak jak muka dah meuri-teri bukan no? Oh, pane na ureueng nyoe geutanyoe geupake beh lampôh. Masalah tanoh. Ya. Ka geuem padang-padang geupeugah lé dua muda teutelepon lôn bunoe deh. Jadi boh tajak u lampôh jak takalon nyak. Oh, buka, ya, cik, buat dia aju beh, aku, ya, di gunong parang, aku. Buat. Buat, ya. Mana bèk upreh teungoh ni, ni kubu dah parang ni, ya. Kubu tajak aju, kubu brat geupeugah lé dua muda. Parang, main ngon parang. Kau makan tak ada nyoe. Oi! Kau buat-buat ka lampôh soh ka dong dawa mak parang. Salam alaikum. Jadi, dua dulu, Mak. Dek. Meunoe, awai lôn kan, kan? Ureueng nyoe ka meudawa-dawa keu masalah lampôh. Ya. Ha, masalah bati ceue lampôh. Nyan teumpat dah, teumpat droe. Eh, lampôh jih, Teungku Imum, lampôh dari nèk lôn nyan ceue jih, eh, masa ya peugah dan nèk jih. Ha, oke, belum. Oh, nanti, Ban. Kan, dah lampôh balai, lampôh lôn, oh. Ka trok gobnyan, ka peugah lampôh gobnyan. Nanti peugah lampôh gobnyan, tapi lagèe Jadi, jadi meunoe, jadi meunoe. Deungoe, deungoe lé, deungoe lé. Deungoe lé. Nyoe kan, barang ata ureueng syiek meunoe dua droeneuh. Lôn meunan cit ayah lôn geupeugah nyoe lampôh gobnyan. Pajan kah ka gobnyan? Oh, hana. Bèk meunoe lé, bèk meunoe lé. Jadi taduek keudéh teumpat sama-sama lé keudéh nyoe. Oh, masalah lampôh beutôi. Ini nah, ini jelas lagèe nyan lampôh jih, bèk Ah, aku boleh tak keudroe, boleh tak keudroe. Ah, inoe dah berdamai di rumah. Ka gura. Kacau tu dia ureueng nyoe tu. Eh, bilang saboh masalah, na saboh masalah. Eh, okey, tu uroe na masalah. Saya duduk keunoe deh. Inoe dah depan. Duduk deh, duduk. Jadi kiban masalah nyoe? Jadi masalah lampôh nyan, nyan keu lampôh lôn dari jameun na tawarithan dulu. Ya, peugah tadi nyan, habéh aku apa gaya lampôh lôn dulu. Nyan mungkin bang nyan. Ka. Jadi awak droeneuh? Angke, geupeugah keu dayah droe nyan lampôh lôn. Ayah droe nyan. Lampôh nyan. Ayah droeneuh geupeugah lampôh? Lampôh lôn, lampôh nyan. Lampôh ayah droeneuh. Lampôh nyan. Angke nyan trok gobnyan meunoe, ka geupeugah lampôh nyan. Jadi meunoe mantong. Nyoe tapeugah surat perjanjian. Bèk lé taupaki lagèe nyoe hana göt nyoe, sesama umat Islam. Hana göt taupaki. Jih tapeugah surat perjanjian, singoh bèk lé lakoe lampôh lôn. Ya, beutôi, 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 beutôi. Beutôi. Nyang keuh tapeugah perjanjian supaya lé geutanyoe biar seuleusoe nyoe. Biar seuleusoe. Jinoe meunoe, jinoe boh salam dulu, saling memaafkan. Ya, sudah salam. Ya, saling memaafkan deh. Bèk sampai-sampai nanti tanyoe tak melasah bèk. Ya. Supaya tanyoe biar göt tanyoe. Angka meunan lé geutanyoe beugöt-göt. Masuk lagi anku. Meunan kamoe ureueng. Kamoe tadi ni meunan. Sampai dia pergi luar, tidak ya, dia orang. Tidak tapi watan droe ni. Meunan kejadian mantap nyoe. Nyoe, memang nyoe gurèe. Nyoe lagèe nyan lôn na mangat ni lôn ba 3 minggu baru keudua pemuda. Ka lagèe nyan jadian lam gampông geutanyoe. Maka na mangat sagai ngon masyarakat. Ya, ya. Nyoe tameulakèe bèk lé, bèk na lé lagèe meunan. Dan beujroh gampông tanyoe, ya. Ya, amin. Itu meunan. Jadi, lôn teubiet lé na jamé bak sidroe ketua muda. Oh, na adik nyang dulu, eh? Na. Nyang padum, eh? Adik nyang dulu, eh? Adik terakhir. Adik. Dulu, eh? Nyambai. Hana ureueng nyoe. Tak gawak akai deungon abang lah. Hana, hana, total gede aku anak gede kamu. Ah. Itu hai, pai dah tindek ke. Buat ni nampak abang teman. Aku udah ada mobil enam dah. Eh, abang kan dia, harus dia hari. Dia kan nyang lah tanggung jawab. Cuma ni na, Pak, dah rezeki. Kan je, dah rezeki budak-budak nyerah bobot depan itu. Juara ni. Oh, anjir ke yang, anjir ke yang. Nanti kan beli lagi. Beujroh-jroh ni. Ha, nyoe watèe, lam gampông na beuet, ha, dah ikut 3 minggu tiga. Ha, nak jroh até di. Ha, tadi dah meunan. Nah, kadang deh. Ha, ini mah. Salam dua muda. Tadi dah 3 minggu dua muda kena. Nandri ya. Tadi dah meunan dah. Okey. Dua tiga awak jalan lah. Assalamualaikum. Hana jadi deh. Hana peue, hana peue. Ha, bah tajak i keudeh beutôi. Dibunoe hana peue.